Nou bilten bonswar, sa Mardi le 24 Septanm. Nou konmans avek bann gran tit. Sesel i partisip dan en lot legzersis akote lezot pei dan larezyon pour teste son kapasite fer fas avek en sounami. PUC pe ganny demande pour negosye pour sanz pozisyon plizyer poto elektrik dan milye en propriyete prive. Sa konferans Forum Korperasyon Lasin avek Lafrik i terminen ozordi avek adopsyon en deklarasyon e en plan daksyon. E Prezidan Danny Faure in osi adres sa plis ki en senkantenn dirizan Lafrik dan en latab ronn. Nouvel an detay aprezan, bann pei Losean Endyen, enkli Sesel, pe partisip dan en legzersis lo ki mannyer pour zer sitiasyon si i annan en sounami. Sa legzersis i osi pour permet zot teste zot bann sistenm e protokol an plas an ka i annan en sounami. Legzersis in konmanse depi 10 er bomaten e i ekspekte kontinyen demen. Bokou i rapel kosmar le 26 Desanm 2004, letan sounami ti frap Sesel. Erezman ozordi, se ti senpleman en legzersis pour teste kapasite Sesel ek lezot pei larezyon pour fer fas avek en tel sitiasyon. Senaryo, se ti ki en tranblemanter in frap lavil Makran dan rezyon Sid Iran. I ti mezir 8.0 lo Richter scale. Depi bomaten, bann zofisye Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRDM, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, lapolis, servis meteorolozi ek lezot partener ti okipe avek bann prosedir kominikasyon pour evakyasyon dan bann landrwa travay e osi landrwa rezidansyel obor lakot. Ti annan en sant komann tre okipe kot lofis DRDM. Sa legzersis i en keksoz ki deroule anyelman tou le 2 an e bann pei dan Losean Endyen, osi dan Lazi avek dan Lafrik, zot osi zot partisipe ladan. E DRDM li partisipe akoz nou konnen pour dir an 2004 nou osi nou ti ganny frape par sounami. E bann landrwa kot nou war, sirtou kot i an relasyon avek plis lakot, sirtou kot nou konnen Eden Island, i annan serten lenfrastriktir ki dan delo deza, e nou konnen sounami i from delo sale, e zot bann landrwa ki nou'n travay avek zot deza, ki zot konnen ki zot pou fer. E osi bann lezot landrwa lo lakot, zot bann lorganizasyon i ganny fer, ki bann aksyon i ganny pran. Sa legzersis i pou montre nou nou bann defayans, e osi nou bann landrwa kot ki annan improvement osi. Senaryo isi, se ti ki laroul in sipoze tap pli for dan rezyon santral, nor ek les, pli presizeman kot Pti Lans, Ile Perseverance 2. Nou lekip ti pas Ile Perseverance 2 dan ver 3 er apremidi, kot la administrater distrik Farizian Lucas ti dir ki zot in fini fer evakyasyon, sirtou bann dimoun aze ek dezabilite. Anfet, zot ti pe ekspekte dezyenm laroul. Nou'n activate nou emergency brigade. Nou'n call tou nou bann manm, nou'n met zot azour ki pe arive e zot in raporte. Nou'n osi met nou evacuation plan an plas. Nou'n al dan landrwa kot nou bann dimoun ki ti pou ganny afekte plis, kot nou'n tir tou dimoun dan lakaz. Si bann dimoun zot evacuate, nou'n al kot nou evacuation center ki kot lekol Perseverance Primer 2. From la, nou'n enform Central Post pour dir tou nou dimoun in arive, so nou'n pare pour nou deplase pour al kot nou shelter. E nou shelter i kot legliz Anse Etoile. Nou'n pran tou dimoun, nou'n met dan bis SPTC ki ti'n met a nou dispozisyon, nou'n monte, nou'n al Anse Etoile. Diferan lorganizasyon ek landrwa travay ti pe partisip dan sa legzersis, sirtou bann ki obor lanmer, legzanp Eden Island, kot la lo apremidi, pon ki al ver sa zil ti'n fermen. Dernyen kominikasyon se ki tanto i ekspekte annan gro lapli, plis ki labitid ek gro divan. Lot kominikasyon sorti kot Biro Meteorolozi dan ver 4 er, se ki zot pa pe ekspekte ankor laroul. Bann partener ki pe ede kordin sa legzersis, tel ki DRDM, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, lapolis ek servis meteorolozi, pe reste lo alert. Sa legzersis i ekspekte kontinyen demen e DRDM pe demann manm piblik pour pa bezwen per akoz sa i selman en legzersis. Zot osi pe ganny demande pour swiv lenstriksyon ki zot gannyen, par egzanp si zanmen zot zwenn lapolis lo semen. En zabitan Mont Buxton pe demann PUC pour zot konmans negosyasyon pour sanz pozisyon plizyer poto elektrik dan milye son propriyete ki pe anpes li fer devlopman lo son later, avan ki i anmenn sa zafer ankour e demann konpansasyon. Dapre Msye Toussaint Jean-Baptiste, PUC in abiz son drwa ler in servi son lotorite pour antre lo son propriyete e enstal sa bann poto elektrik san son konsantman. Sa zafer kot PUC pe ganny demande pour sanz pozisyon kot in met wit poto elektrik en pe partou lo later prive 25 000 met kare, i sitiye par lao kot bis i vire dan Lenn, Mont Buxton. Laba enn de lakaz in ganny konstri, me Msye Toussaint Jean-Baptiste ki propriyeter sa landrwa ti pe swete devlop sa later plis ankor. I dir i pa kapab fer li lefet ki bann poto elektrik ki PUC in mete laba san demann li lotorizasyon, i pe kree en lenkonvenyans. I annan ki pas dan mon pye bannann. I annan 10 an mon pa kapab tous ni en rezin bannann. Zis mon get mon bannann parey tou la. Mon ti plante a. Mon annan mon pye fri, i pas ladan. Parey ou trwa pye mang. Gro difil kouran, mon pa konnen konbyen mil volt i anmennen mwan, i dan sa pye dibwa li. Zot in fer mwan vin deryer pour sepa konbyen lannen. Mon later, ler mon ti aste pour en devlopman. Mon devlopman, mon ti'n target li pour mon later donn mwan en benefis 1.5 milyon par lannen. Sa 26 000 met kare later ki mon ti posede la. Me tousala in ganny zet dan dilo par Morin ek gouvernman. Mon devlopman pa'n marse, mon'n ganny sans vann zis sa pti bout, se elite ki mon'n vann zis sa pti bout, in ariv apepre de kek milyon, zis sa pti kare ki la. I napa ni 2000 met kare, ni 5000 met kare ki mon'n vann. Ler ou pran 28, 26 000 met kare, si pa ti annan larzan pour fer en benefis 1.5. Msye Jean-Baptiste i osi krwar ki PUC in abiz son lotorite, lefet ki dan en let ki'n ekrir li mwan pase, PUC ti dir ki sa bann poto elektrik in ganny mete dan lentere nasyonal e piblik e i pa dan en pozisyon pour ofer okenn konpansasyon lo sa size. PUC in dir mwan dan sa let, li depi 86, i annan drwa antre lo mon propriyete, fer sa ki li i le, apre sorti ale. Mon pa ankor pare pour met gouvernman ankour, ni Morin. Mon pare pour li gouvernman annan en negosye avek mwan, Toussaint Jean-Baptiste, lo size mon propriyete. Mon pa ankor demann li nanryen pour le moman. Mon ankor pe esper son negosye, pour li negosye ek mwan, a kondisyon ki mwan aksepte i a tir son poto. Si i pa pare, la nou konmans dibout devan lakour lazistis. E pour rezoud sa sitiasyon, Msye Jean-Baptiste in sizere ki sa bann poto elektrik i ganny plase dan en semen lo son propriyete ki ava vin pli konvenab pour tou dimoun dan Zamirant. Depi 98 mon'n donnen la. Pour gouvernman fer en semen pour kapab ariv lo sa lot propriyete ki par deryer sa ki pour mwan. Mon'n donn free, mon pa'n ni vann, mon'n fer kado. Pour PUC kapab tir son bann poto elektrik, met en laliny drwat pour anmenn sa dife anler laba, lalimyer kot sa bann dimoun. Gouvernman, PUC ankor pe refize pour fer sa. Mon'n sey demande lo dernyen ler, sipliy li, gouvernman, silvouple, PUC, silvouple, vin tir ou poto ki ou'n met konman en latrap se mwan. Mon'n donn ou en landrwa pour mete. Rann mwan mon propriyete ki ou'n kaptire pandan 20 an, 23 an. Mon propriyete i anba zot kaptirasyon, mon pa kapab devlope. Mon propriyete la, i pa ti merit koumsa. Mwan, mon ti'n target mon propriyete. La ozordi, mon ti pe sipoze asize manz benefis mon propriyete. Me mon pa'n kapab pandan sa 20 an ki mon ti ankor kapab travay, gouvernman in kaptire. Se sa ki mon pe demande pour tire, silvouple. SBC in kontakte PUC pour li donn en pe plis leklersisman lo sa size, me in dir ki pour le moman i pa ankor pare pour koz avek medya. Lendistri tourizm i enn ki annan bokou loportinite. Sa i mesaz prensipal ki Minis Tourizm Didier Doglé ti dir avek sa nouvo group zenn ki'n fek konmans zot letid diplonm avanse dan Hospitality Management. I ti rankontre sa 13 zenn kot Lakademi Tourizm bomaten. Sa lannen, progranm Advanced Diploma in Hospitality Management i selebre 10 an depi ki i ti ganny entrodwir kot Lakademi Tourizm STA. Sa i enn parmi bann rezon deryer sa rankont bomaten ant Minis responsab pour tourizm, Didier Doglé, ek sa nouvo group zenn ki'n zwenn sa progranm. Apard ki sa 13 nouvo etidyan, ti osi annan bann etidyan ki dan zot trwazyenm lannen. Kestyon prensipal ki Minis Doglé ti demann sa bann zenn i akoz ki zot in deside pour zwenn lendistri tourizm. And as we're management students, it's very important pour nou konmans at the bottom, pour nou konnen how it works. Akoz ler ou vin en manager, ou bezwen konnen how it's done. So, pour kapab really annan critical thinking, pour kapab vreman deliver and tell them this is right. Minis Dogley i dir ki sa progranm i enn ki'n donn bann zenn ki enterese dan lendistri tourizm loportinite pour devlop zot abilite, me zot okouran ki fason travay i fer ki annan ki kite. I annan en gran poursantaz ki'n reste dan tourism. Malerezman, i annan en serten poursantaz ki'n move on, al fer lezot keksoz, ki pa'n santi zot kapab pour kontinyen avek sa profesyon. Me pour nou, konman Sesel, i enportan ki bann ki antre, nou fer sir pour dir they get sa degre, e ki osi nou ed zot pour devlope. Bi sa progranm i pour fer sir ki i annan Seselwa ki okip bann pozisyon management dan lotel. Se pour sa ki Minis Dogley i dir ki son departman i toultan pare pour envesti dan sa kour. Enn parmi bann pwen ki'n ganny leve pandan sa rankont i diferans dan allowance ant sa kour ADHM ek bann manrmay ki pe etidye kot Liniversite Sesel, vi ki toulede i nivo degre. Lo son kote, Minis i dir ki son departman i okouran sa sitiasyon e zot pe travay lo la. Bann ki nou kapab rezoud, nou sey fer mannyer nou rezoud li o pli vit posib. Bann ki pran en pe plis letan, nou a gete ki mannyer ki nou kapab adres sa bann problenm. Me lo lot kote, ler ou regard en profesyon parey tourism, son bann rewards i vreman gran. I annan bann dimoun ozordi ki chef, i annan bann chef Seselwa ki pe ganny par lao 3000 ero, etsetera, e zot pe travel dan lemonn antye, zot pa zis travay Sesel. Lendistri tourizm i annan bokou loportinite pour devlopman lo en nivo personnel e osi profesyonnel, Minis Dogley i dir. E vi ki tourizm i lendistri prensipal pour devlopman lekonomi, i enportan pour ki i annan plis travayer Seselwa. Parey nou konnen, apepre 64% nou GDP i depan lo tourism, either directly ouswa indirectly. Alor, i enportan, si nou le devlop sa otantisite, nou le pour dir Seselwa i bezwen zwe en pli gro rol dan tourism an zeneral. Avek sa nouvo group zenn, Minis Dogley i dir ki dan de trwa lannen, i ekspekte annan en diferans dan lakantite etranze ki pe okip bann pozisyon management dan bann lotel. Ziz Karunakaran in ganny trouve koupab pour mank respe devan lakour. In ganny demande pour pey 5000 roupi dan en mwan, si i pa fer li, i pou al 7 zour prizon. Sa mank respe ti ariv pandan ki lakour ti pe ekout son ka ki'n anmenn kont lapwentman sa tribinal ki pe fer lanket dan son konportman. La, i ti ensilte avoka Leta. Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima ansanm avek Lotorite Park Nasyonal i annan plan pour tir en ventenn vev dan rezerv La Digue pour anmenn zot lo Curieuse pour kree en lot popilasyon. Sa i akoz sa lespes in ganny klasifye lo lalis Linyon Enternasyonal pour Konservasyon Lanatir konman enn bann zwazo ki ganny bokou menase e an vwa disparisyon. Sa transfer pou ganny fer pandan prosen sezon lapli. Dapre listwar, vev ti ganny trouve lo omwen senk zil dan nou larsipel. Sa i Praslin, La Digue, Felicite, Marianne e Arid, me avek aktivite imen, sirtou par detri bann lafore, zot ti disparet lo sa bann zil, a leksepsyon La Digue. Lo La Digue, in estimen ki annan 300 a 440 sa zwazo andemik. Toudmenm, in obzerve ki kantite vev ki viv lo plato was sa zil, ki ganny konsidere konman meyer labita pour sa lespes, in diminyen akoz vi ki plizyer pye dibwa in bezwen ganny koupe pour devlopman. Zisteman, avek bi protez vev pour fitir zenerasyon, Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, ansanm avek Lotorite Park Nasyonal e lezot partner, i annan plan pour tir 25 vev dan rezerv La Digue pour anmenn zot lo Curieuse pour kree en lot popilasyon. Nou bezwen fer sir ki nou ogmant son popilasyon e pour nou ogmant son popilasyon, fodre nou entrodwir li lo bann lezot zil osi. Akoz la, pour le moman, i annan zis de popilasyon. Nou annan lide servi mist net pour atrap zwazo. Premye fwa ki vev ti ganny transfer avek sikse lo en lot zil, ti an 2008, kot 23 sa zwazo sorti La Digue ti ganny mete lo Ile Denis. Aktyelman, i annan anviron 80 vev e popilasyon pe kontinyen ogmante lo sa zil. Me pour ki rezon, 10 an pli tar, bann lotorite in vwar li neseser pour fer en lot transfer? Vev i ganny konsidere konman en zwazo ki andemik e ki critically endangered. So, De popilasyon pa ase, nou bezwen plis popilasyon ki zot kapab self-sustaining pour lefitir osi. E akoz zot in swazir Curieuse, non pa en lot landrwa? Eski Curieuse en landrwa konmsi kot vev pou viv byen? Wi, nou ti fer feasibility study lo Curieuse, e Curieuse i annan en gran plato, e i annan ase plan natif lo plato ki vev i kontan pour zot ganny manze e osi fer nik. Epi i annan labondans manze pour zot ki available. Apre, Curieuse i en national park, so i ganny proteze. So sa lespes pou ganny proteze Curieuse. E Curieuse i ganny akse avek tou dimoun, tou dimoun i kapab vin vizit Curieuse. Vev i kontan pye takamaka, bwa damyen, var, bwa blan, zis pour nonm enn de. Zot viv e reprodwir plis lo plato ki dan montanny. Transfer sa group vev lo Curieuse pou fer pandan prosen sezon lapli ki konmans an Novanm e termin an Zanvye lannen prosenn. Lasanble Nasyonal pou repran son sesyon travay trwazyenm trimes sa lannen, Mardi le 11 Septanm. Lo lazanda pou annan wit kestyon, en kestyon irzan, de bil pour dezyenm lektir e trwa mosyon. Minis pour Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, Pamela Charlette, pou reponn kestyon bann onorab lo later dan distrik e proze lakaz, reparasyon semen e sekirite lo semen, osi byen ki sistenm pwen ki sa minister in adopte. Sa pou swiv par en kestyon irzan par Lider Zafer Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Charles de Comarmond, pour Minis pour Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Wallace Coxcroft. Kestyon i relye avek logmantasyon dan tarif elektrisite, delo ek desarz, zot lenpak lo konsomater. Lasanble pou osi debat lo lamannman Lalwa Eleksyon 2018 e lamannman lapey manm Lasanble Nasyonal 2018. Mosyon lo Konstitisyon par Onorab Churchill Gill pou osi lo azanda avek de lezot mosyon sorti kot Onorab Waven William e Onorab Wavel Ramkalawan. Onorab William pe demann gouvernman pour revwar kriter planifikasyon ki restrikte devlopman dan distrik, alors ki Onorab Wavel Ramkalawan pe demann Prezidan Danny Faure pour demisyonnen konman Prezidan akoz linefikasite administrativ brans egzekitiv son gouvernman ki pe fer ki pei pe deteryore. Pa reste bokou letan avan nouvo Mize Listwar Nasyonal i ouver son laport avek manm piblik. I pou baze kot vye Lakour Siprem ti ete, sa batiman ki trouve lot kote semen avek batiman kot lapos i ete anvil dan zanmirant Lorloz. I ekspekte annan bokou plis exhibit ki sa enn avan. Ankor la, se plizoumwen bann lobze lepase ki met an valer kiltir Sesel. Direkter Mize Nasyonal, Barry Lundy, ki'n dir ki i demann bokou pour met an plas sa mize a tan pour son louvertir. Konmans countdown pour nou kapab ouver sa mize pour piblik. E mon kapab dir ki i pa en travay ki fasil, i annan en bon pe stres. Par kont, ler ou pe travay ziska tar e ou retournen lannmen avek en lespri pour kapab fer sir ki keksoz i marse. Mon kapab dir ki avek sa tim ki nou annan, i en tim ki fabulous, mon kapab dir, en tim kreatif, e avek bann lezot kontrakter ki nou pe travay avek, mon krwar at the end, ler mize in ouver, nou pou annan en prodwi ki dimoun pou kapab vreman satisfe avek sa ki nou pou donn zot. Konpleksite travay i vin, par egzanp, ler parey ou war pase, ou war pour dir nou pe travay avek en materyo ki ase difisil. Enn fwa ki ou'n met anler, e en pti fot ki ou fer, ou bezwen retir tou, remet ater e reprint lot. E i ase strese, e konman sa enn ki pe lead the group is not an easy task. En some 2 zour lo korperasyon ant Lasin avek Lafrik in terminen ozordi avek adopsyon en deklarasyon e en plan daksyon. Sa ti pandan en latab ronn kot plizyer dirizan Afriken, an kontan Prezidan Danny Faure ti pran laparol. Prezidan Faure ti dir ki Lasin in toultan konpran bann spesifisite Sesel e bann defi ki pti leta zil i fer fas avek. Prezidan Sinwa Xi Jinping ti'n pli boner eksprim son lapresyasyon pour sa nivo kooperasyon ki annan ant Lasin avek Lafrik. Letan i ti pe adres lezot dirizan, Prezidan Faure ti dir ki Lasin ti toultan konpran bann defi ki pti leta zil i fer fas avek. I ti dir ki lanons ki Prezidan Xi ti'n fer, kot i pe met anviron 60 bilyon dolar a dispozisyon pei Lafrik konman loan pour zot devlopman lenfrastriktir e osi konman led finansyel, i montre son langazman pour fer fas ek devlopman bann defi nou lepok. Pour Sesel, konman en pti leta zil ki pe devlope, Prezidan Faure ti dir ki lenklizyon finansman e plis kolaborasyon dan domenn tel ki lekonomi ble, devlopman ki pran kont lanvironnman, sanzman klima, parmi lezot, dan sa plan daksyon pour finansman i tre prometan. Prezidan Xi ti'n dir ki lenvestisman ki Lasin pe fer Lafrik pa met okenn lobligasyon politik lo sa bann pei. Me serten kritik pe dir ki bokou pei Lafrik pe vwar zot dan en sitiasyon kot mazorite zot det eksteryer i avek bann labank Lasin. Dapre lenformasyon sorti kot Liniversite Johns Hopkins, Lasin in pret anviron 125 bilyon dolar bann pei kontinan Lafrik ant lannen 2000 a 2016. Me bann analis i dir ki i annan rezon akoz bann pei Lafrik i ankor pe pret larzan. Zot dir ki konpare avek lezot opsyon finansman, bann polisi labank Sinwa i pli bon. Zot annan pli long peryod pour repey zot det, lentere i pli ba, e zot ganny bann peryod gras ki pli long. Pour bann pei Lafrik, sa i fer plis sans. E kot i konsern donn bann loan, Lasin i pli pare fer li ki lezot partner Lerop ou Nor Lanmerik. Sa trwazyenm some FOCAC ti osi annan bi ranforsi rol Lafrik dan kad sa linisyativ Sinwa ki apel Belt and Road Initiative. Sa i en plan ki Lasin i annan pour fer en rezo komers ki pou konekte Lasin avek lezot parti Lazi, Lerop e Lafrik atraver semen, semen tren e osi larout maritim. Depi ki in konmanse an 2000, FOCAC i fer tou le 3 an e in vin en mekanizm prensipal ki koordin kooperasyon bilateral e bann fon pour proze ant Lasin e pei Afriken. Vwala, nou bilten i termin la. Ziska laprosenn fwa.